Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai bala wai menyadi sereta meri selamat belelak ba ujung minggu mega ungkup sehari tu kena ke hari minggu. Nama enda kini pengawa tauka perambu ke bisi diatur bala kitai ungkup sehari tu. Arap ke bejalai enggau mujur mega sereta anang enda kitai enti nyaga pengerai enggau pengelikun diri empu, diri sebilik enggau orang bukai ke beserimbai pendiau kitai au. Nyadi baka selama mega munyi ke udah disemaya kitai lemai tu anak temuai enda sigi datai baru laban iya enti deka nampung ensera kitai ke diberi nama enti Tiga Dara Bajik ujung ke agi lemai tu ba tusun ke enam. Rupiah mega anang ninga subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tuau ngagai bala kitai ke baru datai pia mega ke empai. Ti sema kita entadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu dia kita sigi enda tinggal lalu nemu mega lebuh maya aku tu tadi ke bisi ngeluarka ansa sereta jerita ke bukai udah tu ila. Anang irau bala wai nyadi aku sigi enda ngelebu kita ngapa. Agi bisi mah. Ensera enggau jerita eka udah diamba aku dalam ati nya din. Eka diadang aku tadi ulih merindang bala kita au. Tang belubah mah kitai udah tembu siti siti ga ensera tauka jerita baka nya au. Nyamai kita ninga tak beripi manah nya baka nya iya. Nya alai meri besai terima kasih sukung kita ngelama tu eka enda belampung ati enda nemu leju enda nemu bansu datai sangkai ba channel YouTube enda temuai laban tu mah palan ensera kitai. Au lalu berengkah kitai bala wai nyadi aku nemu bisi bala kitai ke enda udah lama nganti mega baka kelamai tu udah duduk rungguk-rungguk tadi buka ga telefon peda ba YouTube lalu empai ga unggal igat uchu anak temuai tu. Nampung ensera pia ku bala kita lalu empai datai gia lemai tu kitai ke lama udah nunga tadi duduk di ruai pia ku bala kita. Au beri besai agi speaker nya. Engka tentu nyariah kini nyawa aku tu ke nyada lagi. Laban diatu aku di rumah panjai. Nya menya tadi tak bejaku baka kitai ke berandau tu maku ke ngerakam tauka ngerikod ensera kitai au. Tang enda pia. Enda milih mah dini endur aku tadi terengkah tauka bepalan sekali ke nya diau aku enda sigi enggau naka ulih merindang bala kitai semua au. Berengkah kitai. Aa nyadi lemai kemari ba tusun ke lima aku ninggal kitai senentang tudah mensi iya ke bulih kenyap lebuh ke tinduk malam nya. Nyadi ba kenyap iya ko ensera dia da mensi bisi mantai ke jaku sebana ngagai berenggang dera tangkung kenyalang senentang anak Indu ke besapit entadi ne, anak berenggang dera tangkung ke nyelang empu meh nya bala wai nyadi tang dibun mensi enggau mujah. Iya ke ka enda nyabak. Iya melebuh malam nyabak ke sida tiga. Iya melebuh hari nyudah tawas ngetu ke sida tiga ti siang hari tak tinduk nya semina dani laban ke nusu likun ke enti siang malam ke menawa enda baka nya. Nyadi ko berenggang dera tangkung kenyalang dia dia bisi ngasuh mensi ngasuh laki mujah tadi. Enda tau enda memupuk pagi nya mah pagi siti nya dah. Ngambi utai ba tuchung bukit. Nyadi bukit nya kenu ku iya sigi tinggi ari bukit bukai ika bisi di pelilih menua nya dia. Lalu ba tuchung bukit nya ila bisi langkau lalu bisi mega utai disimpan dalam tajau ba dalam langkau. Tang nya mah penyelai eh. Enda ga berenggang dera tengkuh nyelang tu madah dini endur bukit nya kini tunga kuing menua tauka bukit nama ga nya. Iya semina madah tadi. Mujah ne tau enda bejalai ngadap matahari idup pia ku iya. Lalu utai nya ila mah ulih dikena ngubat, ulih dikena nawar. Sida tiga nya eka menawa endar nyabak malam. Endu Simai, Endu Runai enggau Endu Lenjai. Nyadi lebuh ke dani pagi nya tumu tudah mensi tu bejaku madah ke laki Mujah. Anak seduai tadi udah ga dani benung nusu. Nyadi ko ensera da bala wai menyadi. Enti kitai ke berati ke mega mensi tu endang sigi agi dara rana-rana meh nya. Baru udah belaki jadi enggau mujah. Empai betubuh bisi meh iya. Empai ngada ke anak. Tang meh. Sekumbang iya tu tadi iya ke udah nguan sida tiga nya menyadi ke besapit. Tak ada meh sida tiga kenu. Dia da tusu mensi tu bisi ai. Sebaka baka kitai au sida wai kitai ke indu tadi lebuh ke beranak. Nya alai nadai beleman. Semuti kena ngada ke mia au semuti kena pansut ari iya. Sida tiga nya alai nyamai bendar ga. Enda kiruh ga kulu kili minta ai tusu orang bukai pia iya bala wang nyadi. Wai nyadi aku demalam bisi bulih ke nya betemu enggau indai sida tiga tu nah. Dia dia madah ka aku sehari tu lagi nuan enda tau enda ngiga tuchung bukit. Iya ke pemadu tinggi ari bukit bukai. Datai nuan din ila, nuan enda tau enda niki ke tuchung lalu bisi tepeda ke langkau orang. Lalu bisi mega utai ke diasuh iya ambi nuan ba dalam tajau disimpan iya dia. Tang meh wai, iya enda ga madah ke aku kini ke tunga kuing menua tauka penama bukit nya. Semina madah ke aku munyi tu dia. Asuh meh laki nuan deh wai bejalai ngedap mata hari idup berari nya baru nuan datai deh nila pia ko. Wai. Nya alai aram meh nurun ke baruh tua. Lagi meh aku ngasuh ini niki ke atas ditu nguan sida tiga sekumbang. Nuan ke beradu pia ko. Tudah mensi bejaku enggau laki mujah temu pagi nya. Nyadi laban hari kena agi tumu empai tampa tanah semina sida indu ka ketebal agi udah dani laban ke udah berapi pagi ne. Amat tak besebun aja asap dapur rumah panjai sida di kerangan peris nyedia. Udah nya bejaku tudah mujah tu nyaut bini ne. Enti pia wai nadai ga jaku aku enti nya ko udah atur sida indai aku tu endang sigi nitih aja sigi ka ku ai. Beradu ka aku menuan pagi tu ngambi ka aku tau mupuk ke ngejang ke menua kitai. Kasih amat ga anak kitai nya. Lalu enda ngetu lebuh ke nyebak malam. Suah amat aku ninga kitai serumah tadi berandau sida tiga. Tak dikumbai sida menawa berari meh anak tua nya wai. Pia ku Mujah. Kasih amat. Pia bala wai nyadi. Aa lebuh seduai ke datai ba bilik besai meh nya laban seduai ke tinduk di sadau din begulai enggau anak seduai. Dinga benung kiruk-kiruk tudah ini sabung ne. Iya meh dulu angkat berapi pagi. Mansang seduai melaki bini nya kin. Nyau tekenyit tudah tuai. Lebuh ke tepeda ke mensi enggau laki mujah tak betunda udi mansang ke dapur nya kia. Apu. Nama pengawa seduai ida uchu. Tumu enda ga lebuh ke dani pagi tu. Iya nama aja. Bisi pengawa, bisi penyulun. Pia ko iya. Sigi munyi jaku iya nya bala wai di ama nentu datai mutai disebut. Laban ngeli ke nyu abis tingkil. Nyau tenggelup ke dalam da mulut tadi. Kadang nentu datai utai disebut. Nyau bendar kitai mending kada nyadi ku iya. Kini seduai da uchu nemu nya dani. Nama da bisi pejalai. Bisi penurun bukai pia pia ku iya. Au bisi deh ining. Nya nya uchu nuan nya. Disuh indai sida tiga nyin. Ngambi utai ngambi sida tiga nyin ila badu nyabak. Peradu ketua mah. Wai mujah aku tu deh ining. Mupuk iya temu pagi tu netau ngerina diri. Pia ko mensi nimbal ini. Aa lalu beradu deh. Tudah mujah lalu makai dulu deh iya. Udah nya. Udah ke tembu beradu tadi, iya lalu madah diri deka mupuk. Dianjung mensi nyadi ini sabung tu tadi. Niki sedau nya kin beruan deh iya kenu. Ukai nya lama sida tiga lebuh ke nusu deh. Tumpil ke mensi kiba, tumpil ke mensi kanan. Udah nya leka ke siku. Siku ga baka nya sapa agi ka numpil baru baka nya iya. Nadai entu beleman sida tiga nya. Lebuh ke diberi nusu mah tang ti sema lebuh malam nya ke menawa. Kasih amat. Nadai nya nemu utai enda pia. Lebuh ke datai ba pugu tanju sida iya empu sebedau ke nurun ke tengah laman nya kin dia da mujah bisi bejaku enggau bini mensi. Munyi tu. Wai. Mupuk dulu aku tu wai. Aku ngena madah ke nuan. Pejalai aku udah tu ila. Enda nemu mah ni maya ke datai baru. Nya alai. Bayak ke nya aku pulai. Tau ke enda. Ibun nuan manah ke anak tua nya. Enti sema sida tiga ila udah besai, nuan atau enda nyebut nama aku nyadi ke apai sida taja pan aku tu ukai apai ke ngada ke sida. Mupuk aku tu ai, anang ga nuan kelalu irau. Engka ta pejalai aku tu ila dikemata ke indai sida nya berari. Pia ko mujah bala wai menyadi. Au deh wai. Bejimat menuan sebelah rantau jalai. Dia deh lebuh maya bisi utai ke ngerindang nuan. Anang ke nuan enda ingat kami di menua. Enti sema utai nya mar di tengah. Bisi utai ngerinan. Anang mansal diri meh wai. Mupuk menuan wai. Ditu meh kami menyanak kami sida ini nganti penatai nuan. Pia ko mensi bejaku enggau laki nyunda berasai ga. Labuh gai mata orang indu tumu pagi nya bala wai nyadi. Au. Sapa enda sayau ke laki diri empu enda pia. Kelebih agi mensi tu baru empai lama gia udah jadi enggau mujah au. Lebih agi lebuh ngenang mujah tadi tak kediri ri menya bejalai sebelah babas neresa kampung au mansa temuda. Amu puak tudah mujah pagi nya bala wang nyadi enggau ati ke andal laban ke deka ngambi utai ke disimpan berenggang dara tangkung kenyelang ba dalam tajau ba dalam langkau mega di tuchung bukit nya redin. Nyadi pejalai iya kenu endang sigi ngadap matahari idup berari. Tak nitih sikang kaki bejalai mih iya kenu. Nadai nya entu nemu ni jalai ke patut ditengah tadi. Angkat dah lebuh maya tudah mujah tu ke datai ba nanga sungai siti ari sigi utai nyuka manggai di puchuk pala. Lama diri ke tudah udah bejalai. Tegar orang menua melawan nyadi nyau. Ti sema kitai tu. Agi tumpul baka belakang duku. Engka te enda tetitih ke iya au tang semina meda renggut babas aja meh kitai tadi. Bejalai nya ukai belanda. Lebuh ke datai di kaki kerangan nya dia manah menua nya dia. Dia iya meda ai tak keruh ne. Tunga ke ulu deh. Laban ai sungai nya umbas iya ga pemesai bisi ga sedepa. Lalu bepati ba ai sungai ke besai agi nya ke keruah peda iya. Huh. Nama utai ke ari ulu nya. Nama tak keruah ai dita dia deh. Pia ku iya bejaku kediri nengali. Ku jaku tadi ka ngirup dia laban nyawa ke ika udah bejalai tadi pagi tadi. Nyunda nyadi iya ngirup tadi nyau tejanggal ukai ga reti nadai ai beresi ne tang iya keran ka nemu nama enda utai ke ngasuh ai keruh ba nanga sungai dia. Lalu ngeramih tebing dulu iya sungai tadi. Iya mah empai tentu banga lama da tudah lebuh ke ngulu sungai nya. Dia dia bisi tedinga ke nyawa orang berandau. Muak ari ulu mih mih. Tuai jempat ke agi nuan nya. Mupuk tua udah tu. Enggai ke orang bisi tepeda ke tua. Tu sigi parai tua laban orang lagi. Menua orang tu ti sema sida tadi meda pengawa tua ditu. Pia ko nyawa orang didinga iya nyawa orang lelaki. Semuti kena betelai lebuh ke bejaku. Mansang tudah mujah tu belubah-lubah. Bejimat mih lebuh ngindik babas enggai ke tindik ke rangkang dinga orang iya tadi lebuh ke nyubur. Iya meh lebuh datai ba endur ke tinggi agi nya baru mujah bisi tepeda ke dua iku orang lelaki. Bala wai menyadi benung ngulih kepala orang. Orang indu siku. Nyadi ba tebing sungai seberai tadi, dia seduai bisi meda pemansai. Tungkup pemansai nya. Enda jauh ari nya, bisi mega raga tangkin. Siuh mega mayuh amat ikan ulih tadi. Ni kana undang. Nya memujah tadi. Enda nyamai asai ati tadi. Nyu kasih dia. Kasih meh indu nya deh. Mansai kediri hari. Hari pagi tadi. Mayuh amat ulih tu nyu nyadi ke dengah munsuh. Nyau ulih dua iku nya. Iga ga jugau endar ga sida nya. Serumah kini. Bala iya nadai ngulu ke iya. Pia ko Mujah bejaku dalam ati. Tak singin asai ati tadi ka ngelawa dua iku nya. Ka ngelaban. Tang meh nyunda nyadi laban ke ngenang pejalai diri ika agi mekang lalu pin temu mega ni maya ke datai. Tak duduk meh dia berati ke biku nya. Aaa tena mukai mukai dah ko ensera. Lebuh maya tudah mujah ke rindang nengkila ke ulah diku nya tadi dia di kaki kiba iya. Lalu di sengat semada nya. Lalu engkajat orang empu lalu bejaku mega. Akai ngumba semada tu dah. Pia ku iya. Lebuh iya ke angkat ngerari diri empu tadi, iya nah sigi rari tunga kai. Kai enda ari tebian seberai dia. Lalu meda diku nya tadi deh. Uh, unggal. Sapa nuan nya? Pia ku diku nya malik duai tadi tebing seberai lalu nyintak duku ilang seduai. Nyadi tudah mujah tu enda sempat en tadi nyintak duku ilang ida. Laban kerindang bepurus ke kaki en tadi eka udah ketup semada. Tak Tugung semada akai alai iya tadi ngetu de alai iya belalai di tanah dia. Aa nama agi da datai mesti riku nya ari seberai laban ai dia ke enda dalam de. Pabu de semina ampuh pala patung. Datai seduai ba endur mujah tadi. Seduai pelalu nguji mantap. Tang sikar ga mujah kenu lalu engkechit gia kiba. Merejuk gia kanan nya alai enda ulih seduai. Tuai, pama endar ga orang lelaki tu nya. Uji besaup tua nya, uji lampat ke nuan. Enda patut gia tu enda ulih. Tua dua iya semina siku. Pia ko seduai iku nyin. Nya mah. Tengah hari nya, bendar amat seduai ke deka ngulihka Mujah. Tang lalu enda ulih seduai. Nyadi Mujah mega Lalu enda meh nyintak duku ilang ke ditangkin ba punggung tadi. Tak semina nyeliah ke aja meh iya. Tang mah lebuh ke meda munsuh mah nya bala wan jadi tau. Bebendar amat ka ngulih ke iya nya baru iya tadi nyintak duku ilang lalu bejaku dia. Kati seduai sigi keran amat ka ngulih ke aku. Anang baka nya meh unggal. Tak siku sama siku ne kitai besatum. Nya baru kitai anak lelaki. Uji peda seduai nyin nya. Nama ga tuju seduai bedengah orang ke nadai tulang. Kasih iya. Kada enda bisi bala, kada enda bisi anak. Ke benung ditupi. Tang tu nama nya. Sigi enda pulai agi meh iya. Laban udah nyadi ke dengah seduai. Lebuh ke nurun mansai. Pia ko Mujah seraya nunjuk tebing seberai tadi. Hii nibuh bejaku munyi nya menua deh unggal. Aku tu dulu satup nuan nya ti sema bangat ka ga. Pia ku siku lalu mansang ngagai Mujah. Ah lalu bepantap seduai dinga nyu berenayang munyi besi lebuh ke besatup. Nyadi tudah Mujah tu lalu enda mantap dia. Semina nyeliah ke aja meh nya. Iya meh orang ka mungga ba pagu tadi. Dikeda kia ke duku ilang kena nyilat ko kitai ne. Nya iya. Sigi lalu enda berupai gia tadi ka mantap dua iku nya ti sema kitai ulih meda bisi dia ku aku au. Au nyau kelama tadi nyunda liat tudah mujah meda dua iku nya tadi keran amat seduai ka ngulih kia. Aa lalu dipantap kia meduku ilang tak dibiau kia ngadap belakang siku nya. Dinga nyau meredup munyi utai. Peda terlalu tesungkur siku nya ba tebing ai nya dia. Ai sungai lalu bechura mansau. Amat nyau melak-melak abi pantap ba belakang tadi. Dinga nyau benemuh siku nya madah diri parai. Nya. Lalu tengelam anyut kili ke mia. Nya nuan diatu. Mansang kitu nya. Anang ngerindang aku. Pia ko Mujah udah nya bejaku ngangau siku da agi. Au mansang dia meda bakih nya tadi ke udah parai dipantap Mujah. Enggau panjung-panjung dia orang empu lalu deka mantap Mujah. Nyadi Mujah tu semina ngenan diri tak dimpang kia kaki kanan tadi. Lebuh siku nya mansa tadi lalu diangkat kia mimit lalu tesangkut kaki siku nya lalu tetungkam ba kerangan. Nama agi da lalu dipumpung Mujah meh pala iya tadi lebuh agi tingkap enda sempat ngangkat diri empu. Nya bala wai tadi. Tengah hari nya mega ko ensera tudah Mujah bulih dengah dua igi. Tang mah udah nya iya pelalu numbak ke bangkai orang indu tadi. Bala wai enti enda agi ngemai antu pala nyin tak ditumbak kia begulai mah. Kasih agi meda. Nyadi pemansai enggau raga tangkin sereta ikan ke ulih siku nya mega ditumbak kia begulai mega dia. Laban iya enteri bebasa ke niang tadi. Iko udah nyadi ke dengah munsuh mah iko ulih iya deh. Au udah nya lalu mupuk baru dia kenu enggai ngerinah diri. Nyadi bala wai nyadi iya mah bisi sepengelama seminggu udah Mujah tu bejalai kediri ari di puak kampung nya tadi. Dia dia perlu rembus ba kaki bukit sigi. Nyadi agi hari mih nya nyau ngalih ke lemai ti baka jam kitai ke diatu kira pukul dua pukul tiga lemai baka nya. Meda bukit nya ke bisi ba mua mata iya. Dia da mujah lalu berumban ga niki napat tuchung bukit nya dia. Laban seminggu lebuh iya ke udah bejalai tadi sepengelama da lalu apin bisi tepeda ke bukit. Tak nengah emperan nebing sungai ga iya ukai ga reti iya tadi enggai ngiga bukit au tang nadai reti tadi menua baruh nya dia au. Tang lebuh meda bukit tadi gaga ati iya bisi pengarap andal dalam ati iya din. Arap ka aku tu lagi bisi meh tetemu ka bukit ke tinggi ari bukit bukai ari bukit tu. Lebuh ke ninjau pia ku iya bejaku. Au niki orang empu. Nyadi lebuh ke datai tuchung tadi dia dia nguji ninjau rampa menua ari tuchung bukit nya dia. Enda ga entu nyengala tinggi bukit nya laban lawai menyadi. Aa lebuh iya ke malik ke kanan tadi ari tuchung bukit nya dia laban ke tampak ga menua dipeda iya. Dia da mujah bisi tepeda tuchung bukit sigi amat tak melunchung baka kitai ke meda sumbuk tubu. Lalu bukit nya mega tinggi agi ari bukit bukai ah. Tang rapas mata peda jauh ah semina semuti ke ulih peda deh. Apu nama nyin tuchung bukit ke pemadu tinggi deh. Hah deh. Ti pia tumu pagi pegila maku tu napat tuchung bukit nya. Tang aku tu ngetu ditu dulu. Ngintu entu pala tu. Pia ko Mujah udah nya bejaku. A lalu didup ke api lalu disalai iya mega entu pala lalu begaga ke langkau arau gia tuchung bukit nya dia. Nasit bendar ga laban tuchung bukit nya bisi ga tumbuh kayu da tanda besai. Pemadu besai pen mesai da kuan kitai tu. Nya alai nyamai lebuh ke Ngidup ke api begaga ke langkau arau. Eka ka alai iya bemalam mega. Lebuh maya pengawa iya ke udah tembu dia deh mujah lalu ngali kediri empu seraya ke belelak deh. Amat nyau besintak buah betis dibai bejalai ngelama tu. Ukai tentu nyengala ngetu deh orang empu. Dia deh lebuh maya ke malam ngetu ke iya. Tang leba enti sema hari entawas tadi lebuh maya siang sigi utai bejalai iya enggai ngerindang diri. Bejalai ngadap mata hari idup berari. Nya alai nadai diseliahka utai ke bisi nyeruga di mua tadi. Au. Iya memasak kandang paya tadi tujah iya. Lebuh ke bisi nengah lebak tengah iya. Baka nya iya. Laban iya seruran ingat ke jaku bini iya. Iya ke udah dipadah ke menengah dera tangkung penyalah. Bejalai ngadap mata hari idup berari. Nyadi bala wai nyadi dilengka kitai dulu sempa rampa pinang mah. Tudah mujah eka ngiga tuchung bukit ke pemadu tinggi au. Laban ke deka ngambi utai ke dikena ngubat bala anak iya ke besapit tegi ku indu tadi ngambi ke ngetu nyabak. Kitai nyau pulai dulu sekelama singkang mah enda lama au ngenang pendiau tudah ranggau iya ke tinggal di menua iya empu di Emperan Kelindang. Iya ke lama udah mega beserara enggau bini sereta anak iya. Enda tudah tuai nemu Anak iya ke besapit tadi udah ada ke dunya au. Nyadi gaya hari sida di menua Emperan Kelindang mih nya mega baru deka ngeliah ke lemai. Nyadi tudah ranggau sehari nya tadi enggau aki enggau apai ngasu bala wan nyadi. Nyadi, mujur bendar ga sida sida sebilik menya lebuh ke ngasu sehari nya bisi bulih rusa. Rusa tunggal menya besai besai bala wai nyadi. Nyau bebendar sida tiga ngaling tadi. Ti sema kitai bulih rusa ngemesai nya. Dibela kitai dulu tak dilampang manah manda pia tang sida tiga tu enda. Tak disan segala. Dia da lebuh maya siku lelak siku. Iya mudah siku lelak tadi beganti ke enggau siku baka nya. Nyentuk sida tiga tadi datai di rumah panjai. Amat tak begau da rumah panjai. Lebuh sida tiga ke datai. Tak lalu dingkah ranggau tadi ba tanju sida iya empu. Laban ke diara ke indai merai ba tikai perampan. Amat tak tachuh ah. Bala orang rumah panjai kelebih agi bala sida ke nembiak tadi tak belanda mansang ngelawa. Nya alai bisi ah ini engkerutak tadi bejaku ngasuh aki kuche tu nilik ngabas ke ruai. Buai nyama utai ke ngasuh kitai serumah nya begau. Uji abah dulu nalai nuan mansang kin diatu. Kaya nudah datai sejauh tu ranggau nya ke giga. Pia ku iya. Iih nuan meh wai. Agi ka enda ga aku tu ke gali. Tak sehari-hari tu tadi maku tu baru nya angkat. Nadai enda ngemedih punggung tu. Dasuh nuan ngerepik kayu iya mai kemari. Pia ko ki kuching nya nimbal. Au ninga laki tadi ke madah diri pedis punggung nentu ka nyadi angkat. Lalu angkat ga ini engkeruta. Pansut ah keruai. Lebuh ke datai di ruai tadi dia dia bisi tepeda ka. Uchu iya ranggau baru deka tama ke bilik sida. Baru bejalai nengah ruai ne. Lalu nanya dia. Kemaya datai du tu? Bisi bulih kita tiga tadi. Nya nya. Nama utai ti peda kitai serumah ba tandu kita dia. Nya begau lemai hari baka tu. Pia ko ini engkerutak nanya Ranggau. Bisi bulih tadi dini rusa indu siku. Besai ni. Nya meh utai ngasuh kitai serumah begau lemai tu. Nyadi aku tu ka ngambi sengkalan di bilik kami nyedia. Kena mela lagi. Alai menua meda dini. Kala ne meda rusa ngemesai nya pia ko Ranggau madah dini. Aaa lalu nyau ini kerutak tadi ke tanju nya kin. Lebuh datai tanju Amat nyau ngenung orang empu lebuh tepeda ke rusa nadai nemu mesai nya dah. Tuai ga iya tadi. Au. 90 lebih udah taun umur dah. Tang meh enda kala iya meda rusa ngemesai nya, ko Ensera. Nyadi, lemai nya ko Ensera mega bala wai menyadi. Lebuh maya sida tiga mapai ke bebela ke rusa tadi lebuh ke meruti. Nya baru sida tiga tadi nemu benung ngandung rusa nya ke ulih sida tiga rusa indu. Lalu Sida lemai nya nemu rusa nya tadi benung ngandung kanak tiga iku. Lebuh maya tudah ranggau ke nguji meruti perut menya tadi iya meh meda dia dati iya lalu belabuh enda nyamai lalu mupuk sinu. Nya alai nyau pemuas iya tadi ke bebela dia nyuan nalah tat ke agi ati iya. Ai mata penyuka labuh naya. Dia dia lalu madah diri empu deka tama ke bilik dulu ngagai apai. Apai. Kereja seduai aki dulu metu emparu seduai manah. Nyadi aku tu ka ke bilik dulu ka ngambi utai. Pia ko Rangau lalu angkat dileka gia ga duku. Au anak lama enda lagi dia anak. Nadai ga orang enggau ke nuai aki nuan ngereja tu. Aki tuai rumah nuan nya nadai ga di rumah sehari tu. Lalu apin datai kini enda iya tadi. Ti sema iya bisi nyamai meh bisi iya nyaup bebela pia ku apai madah ke Ranggau. Aa nyau meh Ranggau tadi tama ke bilik iya empu. Nyadi lebuh iya ke datai di Tanju ujung bilik sida iya empu, iya pelalu empungas ngena ai ke bisi disimpan indai mega ba tajau di ujung tanju ujung bilik. Nyadi tudah merai mih nya baru deka nanggar ke asi iya. Tang melebuh tepeda ke anak iya ranggau tadi ke udah tama ke bilik. Dia dia bisi ninga nyawa anak nya tadi tak sikuk-sikuk. Tak sirut-sirut munyi. Tilik iya tadi. Dia iya tepeda ke ranggau tak duduk nukung seraya ke nunga tajau. Eka alai nyimpan ai tadi. Nyabak. Au mulir ai mata tadi. Nyama ga ati aku tu. Tak mupuk sinu lemai hari baka tu. Nama enda utai ke nyadi ke enda ditemu aku deh. Pia ko orang enggau nyabak. Mansang ne indai tadi. Nyadi lebuh indai ke datai dia, dia dia lalu nanya ngena nyawa ke begadai. Lalu duduk dia ngerimbai ranggau dipurus iya belakang anak iya tadi deh. Anak, nama utai ke dikesinu ke nuan lemai tu dah. Uji madah ke aku nah ngambi ke aku tu tau nemu. Umbas menua nyabak deh anak enggai ke orang bukai meda. Nama enda utai ke udah nyadi deh anak. Pia ku indai nanya ranggau. Enda nemu deh indai. Tang lebuh aku tu tadi ka meruti perut rusa. Ika ulih kami sida apai lemai tadu. Dia deh ku nyau sinu lebuh aku meda anak rusa tiga iku. Pia ko Ranggau madah ke indai. Nyadi laban kena sigi indai orang mense aaa merai deh. Nya nyo saru au nyadi mesi tu. Bini mujah nyadi merai tu anak ranggau enggau berdai au bini bujang juak ti sia temaga pia iya. Nemu iya au ulih iya tadi nyagam peragam ati anak lelaki iya nya. Nya alai lalu bejaku dia enggau ranggau. Anak pelaba ka aku udah ada bala anak nuan ke besapit tiga nya. Lalu pia mega rusa ke ulih kita sehari tu tadi ika benung diperuti apai enggau aki nuan ditanju kitai nyedia. Nya mah ika mandang ke anak nuan udah ada. Anang irau nuan deh anak enti pia. Sigi datai meh bala bini bala anak nuan sigi pulai kitu udah tu ila. Umbas nya nyabak deh anak. Kada ne nganti nuan apai enggau aki nuan tanju nya din. Umbas nya kendas ai mata nuan. Malu ne kitai orang lelaki nyabak nya. Pia ku indai iya ngaum Ranggau. Au udah nya ngetu ke tudah Ranggau nyabak. Iya pelalu deka tama ke bilik baru deka napat ke tanju sida mega. Nyaup apai enggau aki iya Ambing tadi ke bebela. Tang mah lebuh maya udah tama ke dapur tadi dia ada seduai mindai Ranggau enggau Merai tu tadi bisi ninga nyawa orang nyapa ari kaki tangga di ujung bilik sida. Indai, bisi dia nuan? Uji nyenguk dulu nuan nya ari pugu tanju. Peda nuan utai ke ulih nuai wai tu dah. Pia ko nyawa orang. Nyunda nyadi ga seduai nya menyanak tadi ke deka Pasut keruai nya ka ke tanju nya kin. Laban ke bisi ninga nyawa berdai. Nyenguk seduai ari pugu tanju tadi. Dia deh seduai bisi tepeda ke berdai enggau laki iya. Bulih landak mega siku. Nadai namu mesai nya bala wai nyadi landak deh. Nyadi seduai sehari nya nurun mansai mega. Tang mansai bulih landak nya bekeni kati nya ba iya chukup benasit bendar. Endang sigi bidik. Apu bidik endar kitai sebilik sehari tu deh. Nya nya endu enggau igat nya datai mega bulih landak. Tu nya igat ranggau tu tadi sida mapai enggau aki bulih rusa mega. Oh niki deh anak igat. Lalu bai tanyu kitai nya kin nya. Kala orang benung bebela ke rusa pia ko Merai ngelalu ke anak enggau menantu mega. Aa niki seduai tadi dia lalu dambi ranggau landak ke bisi dibai menyadi enggau ipar tadi. Lalu dibai iya tanyu nya kin mega dintudi ke ipar iya. Nyadi ko ensera lemai nya mega lebuh ranggau tu ke meruti perut landak tadi dia dia meda landak nya mega bisi ngandung ke anak mega tiga iku baru. Ooh sama bepenih mua pangan diri sida sebilik lemai nya. Bala sida serumah pen bisi ba mega kedumu kedumu da betelai bejaku ngan pangan diri. Wai nyelai endar utai ke ulih sida nya menyanak sehari tu dah. Sama bela ngandung magang iya ga tegi iku pia sida ke indu jaku. Nya muka aku deh wai. Nama enda mutai ke dipandang ke jelu ke ulih sida. Nama enda tuju utai tu nah. Pia ku sida. Bala orang ke laki pun pia mah. Tuai. Nama sida tu menyanak tak bulih utai ngandung magang. Iya ga beranak tiga magang. Kada ne deka nambah tubuh sida sebilik tu udah tu ila. Engka kini tuai. Pelaba aku, sigi amat jaku nuan. Pia sida ke laki ga betimbak-timbak bejaku pangan diri. Nya bala wai nyadi. Bala kitai tu ke dinga baka ke lemai tu nemu mah amat mutai nya enda pia. Jelu ke ulih sida tiga mapai tadi enggau ipar enggau madi mega sehari nya enda sigi nunjuk ke anak ranggau ika besapit tiga iku nya udah ada ke dunya. Lantang mati ranggau taja pen bisi mega penyinu laban chukup lelengau ke bini enggau anak iya. Taja pun udah ada tang iya lalu apin nemu dini endur menua da bekeni enda gamal anak da pia ku jaku. Nya nya meh tudah ranggau kitai au lama kitai denda ngenang iya. Lalu kitai pulai dulu ga au nyau ngenang pejalai tudah mujah baru iya ke deka bemalam di tuchung bukit pia ke ngintu besalai ke antu pala. Ha nyadi lebuh ke tinduk malam nya dia da mujah ngasai ke diri empu bulih ke nyap betemu enggau orang lelaki siku iya ke enda dikelala iya. Nyadi ba kenyap iya malam nya mega Ranggau betemu enggau orang lelaki nya tadi ba tengah laman langkau orang di tuchung bukit mega. Nyadi bisi orang lelaki nya bejaku enggau iya munyi tu. Apo nah tuai. Benasit bendar ga nuan ulih ngenatai kediri ditu dah. Alai ne nuan ngambi utai dalam langkau nya. Lama amat aku tudah nguan tuchung bukit tu nganti penatai nuan. Udah tu ila likun manak nuan ila deh unggal. Tuai. Tang mah. Lebuh maya nuan pulai, nuan enda tau enda bejalai ngadap matahari mati tauka matahari padam. Anang nitihka pejalai nuan lebuh maya nuan ke deka mansang kitu suba. Pia ku orang nya. Au. Keterubah iya manah amat ga jaku ne pia. Madahka diri empu sigi nganti penatai tudah Mujah. Lalu madahka Mujah mega alai mambi utai nya pia ku iya. Ika diasuh berenggan dara teguh nyalang ne ambi ne. Tang mah lebuh ika ngasuh Mujah tadi pulai, iya enda ngasuh Mujah tadi bejalai nitihka menasan jalai ke ditengah Mujah lebuh ke mansang. Ukai enda iya bejalai ngadap matahari idup tang lebuh ke pulai disuh siku nya bejalai ngata ngadap matahari tenggelam nya padam ne. Nyau ngenung tudah mujah. Apu nyelai endar jaku tuai tu nah. Kati ko aku tu ila dah. Ulih kini aku tu datai di menua kami di Kangan Peris enti nitih ke jaku iya. Tang lapa agi iya enti madah diri empu nganti aku dah. Pia ko Mujah bejaku dalam ati diri empu. Nyadi ke nya betudah tadi Semina nangka nya aja bala wai nyadi malam nya au laban iya ke nyau tedani. Hari mega ujan ngenying di tuchung bukit tadi. Nyau padam api iya ke dikena iya nyalai entu pala semalam malam. Nyau muchau dura empu. Pia ke bulih ke nya peta mekang mekang mega. Uuh. Iga ga utai ke nyadi ngenyelai nya. Tu nya. Iya lapa ga hari tu tak ngenyit ujan. Lemai tu tadi nadai ga nyengala bemua. Pia ku iya. Nyu enda tinduk agi tudah. Semalam malam nya. Nyau bebendar ngidup ke api tang dini nya ulih au. Nyau abis basah tanah jempuk ga kayu. Antu pala ke disalai iya mega nyau mekang bekenya. Lalu enda nyengala rangkai. Berunding tudah mujah tadi sekumbang ke duduk ba langkau arau ngelaban ujan mega. Laba ke di tuchung bukit nya bala amat ribut sigi tempias melangkau arau. Semuti kena tekebu tekesai laban angin tak nyau beduru. Sapa orang lelaki ke betemu aku ba kenyap tadi neh. Nama ga iya enti enda ngasuh aku pulai nengah jalai aku ke mansang. Ih. Aku tu lalu apin datai ga di tuchung bukit nya din. Lalu apin tambi ke utai nya. Pia ku Muja bejaku nya. Lawa nyadi kati ko runding bala kitai da perega mati bala. Sapa enda kini orang lelaki ke bejaku enggau Mujah munyi nya ne. Nama enda kini kebuah alai iya enda ngasuh Mujah tadi nengah jalai ke udah ditujah iya lebuh ke mansang ne. Kati enti Mujah tadi nitihka jaku iya ne. Mujur kini pejalai Mujah ke deka mulai kediri ke menua Kerangan Peris nya din laban mensi bala anak enggau ini mega endang meruan nganti penatai iya. Kati enti sema Mujah enda nitih ke jaku iya dah. Nama enda kini utai ke nyadi? Nya manah ensera kitai tu enda pia. Nya mah pia mega ensera Tiga dera bajik kitai baka kelemai tu mega kira ke dilengka dulu nengka tu au. Nya muchau bala wai kitai nya dia. Iih ngumba endar benung nyinuk kitai ninga ka nemu nemu utai ke nyadi lalu dileka ke iya ga. Nya bala unggal kitai mata betempap ketikai bepandam ke dinding pelaba ka aku. Wak iya. Ngumba endar. Ya sigi ka endar ngela kitai mekang-mekang ngambi kitai nganti nama enda utai ke nyadi udah tu ila deh. Pia ku bala kitai tadi. Sigi baka iya ke ba ensera enda sigi betampung. Lu pia mega bala wai nyadi. Utai ke nyadi ba ensera kitai tu mega sigi bisi kebuah, sigi bisi tuju magang. Nya alai Dinga mah ensera tiga dera bajik kitai tu datai ke abis ila au. Nya. Nyadi bala wai nyadi arap ke kitai tadi udah teperindang mah ungkup ke lemai tu kena ke hari minggu au. Seria kitai ke belelak dinga mah ensera kitai. Lawa mah channel youtube enda temuai au. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida tadi. Sama bala ampit ninga sereta nemu mega channel youtube enda temuai enda sigi palan ensera kitai. Merindang bala kitai tiap tiap lemai. Au nya aja bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke meruan datai ninga ke ensera kitai enda nemu leju enda nemu bansu tiap lemai au. Ukai nya lama kitai ke perindang ne pia kada bulih setengah jam ne kita ke duduk dunga dunga ninga ke aku tadi ke ngelulu pia ke bejaku nyerita kitai ensera. Nyadi enda lama ku ninggal kitai lemai pegila anak temuai. Sigi datai baru nunga kita duduk deruai nampung ensera tiga dara bajak kitai tu au. Nyadi nya aja bala wai nyadi nganti kitai ka begulai baru betemu baru kena ka lemai pegila. Nya nya baya mupuk aku. Nya aja. Udah habis pia. Agi belala amat agi kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru ila anak temuai au. Uji ke kita.